Ifa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikulandirene omvera nonse kulikonse kumene muli ndine mutsone muja ntrankhani opanda pepala ndipo ndabweranso ndi nkhani zosiyanasiyana pompano pa Dreams Media YouTube channel. Takhani pompo osewala kupanga subscribe, like, comment komanso share. Uzani anzanu kuti auze anzawo kuti malo opezeka bwinobwino ndi pa Dreams Media chifukwa pano timakupatsirani nkhani zimene zangochitika kumene. Pano timabweresatu ma current affairs, nkhani zimene zangophulika zotentha kundale uku ku sports uku ku entertainment uku bwera pano kuti inu ndife tonse tizikhala tikuyendera limodzi. Kumafunso nkumati kuti chigawo chakumasana chino ntrankhani opanda pepala watibweretsera achani. Ndakubweretserani tu makamaka kufuna kungopangana update makamaka ndi nkhani ya Nyamata Azikwanje. Pakadali pano mmene mukuonenamo ndithu ndakutengerani pa tsamba la Facebook page la Luntha Television pomwe palembedwa ndithu kachibaluwa kenakake ndipo kachibaluwa kameneka tikhale tikukawerenga kuti inu ndife tonse titsatire bwino. Tikhalenso tikuwerenga pa comment anthu osiyanasiyana amene ayika maganizo awo mu comment section makamaka pa tsamba limene la makamaka tsamba limene la Luntha TV kuti tione kuti zinthu zake zikuyenda amotani. Tiwerenge chibaluwa chimenechi ndipo mutu wake alemba kuti mlandu wa Azikwanje. Ichi ndi chiscreen chomwe mbali ya boma yabweretsa bwalo la principal resident magistrate kuti lionetse momwe omwe akuwaganizira kuti adachitira chipongwe anthu powamenya ndi Zikwanje adachitira milanduyi. Malingana ndi mmodzi mwa omwe akuyimira boma pa milandu wati chikanemachi chingoonetsa chithunzithunzi cha momwe zinalili. Lero mlanduwu ukuyambika pomwe mbali ya boma ikuyembekezeka kubweretsa mboni zake ndipo mbwaloli mwayena muli a Sylvester Anamiwa. Oganizidwawa omwe ndikuphatikizapo a Eric Phakamisa, Alfred Dala Kadula, Dave Malamulo ndi Bruno Mulo Makina akuganizira kuti adakhapa ndi Zikwanje Anamiwa posokoneza zionetsero zomwe Anamiwawa ndi bungwe lawo adakonza. Wolemba Robert Edward. Nkhani imene yatentha kwambiri pakalipa inali nkhani ya Nyamata Azikwanje. Nyamata Azikwanje ndithu adachita ndithu nawonso zawo zosaweruzika masiku angapo apitawa miyezi ingapo nthawi imeneyo boma lisanasinthe ndipo tikunena pano iwo ndithu agwidwa ndi apolisi. Tunena pano ndithu akuyendera milandu iwiri itatu imene akuzengedwa. So pamenepa ndithu lero mlandu ukuyambika pomwe akunena kuti pa screen chimenechi makamaka amenewa aboma afuna apange demonstrate aonetse mmene anthuwa ankachitira milandu yawo kungopanga demonstrate. Nkhani ndithu mukhoza kungoona mmene zithunzi muzikuonekera ndithu amene wandanyamata amene ankanyamula Zikwanje. Chithunzi chimene si cha AI kapena cha edit koma ndi chithunzi ndithu chenicheni chimene ndithu anyamata amenewa anajambulidwa adanyamula Zikwanje komanso kufuna kusokoneza mademo amene amachitika mu mzinda umenewu wa Blantyre. Nkhani zitu ndi nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zodabwitsa ndithu kuti mzika za dziko lino mzika bwinobwino chimene mungamasokonezere ma demonstrations ndi chani. Anyway aliyense amakhala ndi ma agenda osiyanasiyana pofuna kupanga zinthu. Tiye tipitirire ndithu kuona kuti kodi anthu akupereka maganizo otani makamaka pa nkhani imeneyi kuti kodi tiwerenge ma comment awiri atatu. Comment yoyambirira ndi Leo Lamane akuti va mpaka ku court amayenda mbali. Tiwerenge comment ina kuchokera kwa Victor Brightman akuti lero magistrate will be like this court has revoked the injunction and orders that the suspects must be kept in prison. As the case proceeds, the suspects will be operating from the prison. The court has ruled you can put this in the legal language you want. Ndithu amene ni maganizo anthu osiyana kuchokera makamaka pa tsamba limeneli la Luntha Television. Tikutengeraniso ni makamaka pa ripoti lina limenenso lalembedwa kuchokera pompa pa Luntha Television kuti tionenso kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda amotani. Ndipo ripoti imeneyi lalemba kuti mulandu wa Azikwanje uyimitsidwa mpaka December. Pamene pandithu pakulembedwa kuti bwalo la principal resident magistrate ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva pa 18 December imulandu okhudza Eric Phakamisa, Alfred Dala Kadula, Dave
malamulo ndi Bruno Mulo Makina mwayena omwe akuwaganizira kuti adakhapa ndi zikwanje a Sylvester Namiwa pa 26 Juni mchaka chino. Izi zadza lawyer yemwe akuyimira oganiziridwawa kuti izi zadza lawyer yemwe akuyimira oganiziridwawa kuti anamenya a Sylvester Namiwa ndi zikwanje a George Jefferson Kadzipachike wati mbali yawo siyokonzeka kuti mlandu upitirire lero kamba kuti sanakhale ndi nthawi yokwanira yoona umboni wa mbali ya boma. Mbali ya boma inauza bwalo la milandu kuti boma lakomza mboni 20 kuti zizaperekeri umboni pa nkhaniyi ndipo ndikuphatikizanso a Sylvester Namiwa omwe ndi mboni yoyamba. Mbali ya boma sinatsutse kwenikweni zomwe anena oganiziridwawa koma yati lawyer oyimira oganiziridwawa anali ndi nthawi yokwanira ndipo kuti mboni zina za boma zachokera kutali komanso kuti boma linachita kukonzera kubweretsa screen ndipo kuti avomera pempho la oganiziridwawa koma momva kuwawa. Kani ndithu limene kunena kuti ndithu mlandu uja wayimitsidwa mlandu wa anyamata azikwanje kufikira makamaka December pa 18 December pamene akhale akupitiriza milandu imeneyi. Anthu ambiri adanyinyirika atamvanso kuti anyamata ena okhuzidwa ndi zikwanje zimene milandu ina ayimitsa mpaka mu January chaka chamawa. Anthu akuona kuti nthawi ikunka nayi pita ndithu kumafunisisa adaonetsetsa kuti milandu imeneyi ikuyenda amotani. Inu maganizo anu ndotani pa nkhani imene ya anyamata azikwanje? Mukhoza kuyika ndithu maganizo anu mu comment section imo kuti timve kuti zinthu zake zikuyenda amotani. Takupangani subscribe as usual, like, comment komanso share chifukwa zimenezi ndi zomwe zimatipatsa ife mphamvu kuti tizipitirira kuchita mavideo ngati imene tikuchitira pamenepa. Until another next time, ine Mulutswane Moyo Tolankhani wopanda pepala ndingoti mwaguma nonse zikomo. Beleza, Mozambique. A polícia que é já, desde lá mesmo já por Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.